Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Puja Zat Maha Suci tan. Po ya Rabbana, seulaweuet keu Nabi. Pangulée umat seureuta meuhat waréh anbiya, ya Allah neubi beutrang até lôn tuan. Beuék lôn karang hikayat seujarah panggong, beutroh bée cita beuamphon desya kakée ngon angku. Beuluwah kubu Nabi, ya Rabbana, uroe dudoe nanggroe akhirat. Beuék meusapat blang padang mahsyar, seureuta doa ureuëng syiek gurée lôn tuan. Di Rantau Panyang Syekh Masri meuseujid Tuhan. Nibak uroe nyoe leumah tapandang saleuem peunghormatan nyang that mulia keu TP-PKK Propinsi Aceh, saleuem lôn tuan. Tan keutinggalan Bupati Aceh Barat dan Wakil Bupati Aceh Barat, Pak Said Fadil, SH, hana cit dua lam TP-PKK Kabupaten Aceh Barat, hormat lôn tuan. Tan keutinggalan undangan dumna Kadis DPMG Propinsi Aceh, tan keutinggalan. Uroe nyoe timang nyang that mulia teuistimewa keu tim peunilaian nyang ka troh datang jiôh lagoe na tim peunilai lomba desa tingkat Propinsi Aceh leumah tapandang. Uroe nyoe timang saleuem seujahteura. Hana cit dua, Kadis DPMG Kabupaten Aceh Barat, hormat lôn tuan. Tan keutinggalan unsur Muspida, hana cit dua lom keu Pak Camat Johan Pahlawan. Leumah tapandang nyang ka troh teuka, teuistimewa Pak Geuchik Bapak Iskandar. Uroe nyoe timang ngon Pak Sekdes lôn peumulia, TP-PKK Gampông Panggong tan keutinggalan. Teuma óh lheueh nyan aparat desa. Jinoe lôn peugah, inong ngon agam, bék salah paham tuha ngon muda, seujarah panggong nyoe lôn seubutkan. Supaya paham syedara dumna, nan Gampông Panggong dilée ka lheueh geuboh nan. Masa saboh jan lé ureuëng tuha. Awai geupeugah, inong ngon agam, Gampông Panglong nyan dilée meutuka-tuka. Masa yoh jameun geukheun nan Panglong, inong ngon agam. Seubab teukeunal dilée pabrék kayée disinoe cukôp that raya, sampoe troh timu, ibu, troh Aceh Seulatan. Pabrék kayée nyan dilée hana bandeng sang. Lheueh nyan meutuka lom, inong ngon agam, geugantoe ngon nan tuha ngon muda, masa Beulanda dilée ka deuh ngon Jeupang. Meutuka ngon nan dilée lagak lagoe na, na Pasar Kapur, Pasar Sirih, Pasar Gambir nan. Tapi nyang teukeunal jitée ngon Peukan Gambir yoh saboh masa. Jinoe takalon bak Taman Hijriah lagak akan wayang. Masa saboh jan dilée Peukan Gambir, disinan punca dudoe geugantoe lom ibu e lagak deungon nan. Jinoe lôn peutrang tuha ngon muda, jinoe barô geupeugét gampông panggong lagak kon wayang. Cit na alasan dilée dum ureuëng tuha, sabab di rumoh dilée buet meutingkat manyang. Watée tapandang disinoe cit toe ngon laôt raya, ditakot diék ié, ibu e seudeh kon wayang. Ditakot karam maka geupeugét nan gampông panggong lé ureuëng tuha. Beu-ék beusatu jinoe inong ngon agam, jak tapeumeunang tuha ngon muda. Nyoe gampông panggong lagak kon wayang, layeue pimpinan Pak Iskandar luar biasa. Jinoe lôn peugah bak ibu-ibu ataupun bapak tim peunilaian, bék seugan-seugan eupak neutuléh angka sangkira lagak nyoe gampông panggong atawa di cenan. Cok keuputusan eupak bék sia-sia. Nyoe gampông panggong leumah tapandang. Luwa ngon dalam memang béreh lagoe na. Nyoe peurlombaan desa dilée thon 2023 leumah tapandang. Ngon izin Tuhan gampông panggong teumé juara, hana cit dua buet bak keuagamaan. Ngon izin Tuhan bak zikir maulid, gampông panggong teumé nombor sa. Dan lakée doa bak thon nyoe inong ngon agam, beu-ék keu meunang Kabupaten Aceh Barat, gampông panggong teumé juara. Maka jinoe nyoe, até bék bimbang, inong ngon agam, tuha ngon muda, haba lôn peugah, ibu e kon haba wayang. Uroe nyoe timang kon rekayasa, dak lôn meucaé ibu e, hana payah tuléh catatan. Uroe nyoe timang luar keupala, sabab lôn peugah nyoe gampông panggong, inong ngon agam. Cukôp di cenan troh nanggroe luwa. Teurimong gaséh inong ngon agam, adék ngon abang nyang ka troh teuka. Pak Wakil Bupati memang rayeuk dukungan. Uroe nyoe timang keu gampông panggong dan sia-sia. Kaseb keudilée, haba lôn peutrang, inong ngon agam, tuha ngon muda, ulôn Pak Geuchik di gampông panggong leumah tapandang. Nyoe Pak Iskandar memang hana bandeng sa bak aparatur gampông, gobnyan geuchik nyang mat pimpinan. Tapi bak keuagamaan gobnyan imum chik di dalam desa. Teurimong gaséh adék ngon abang nyang ka troh datang, tuha ngon muda, kadang narit lôn le keusalahan. Meu'ah beureujang tuha ngon muda, maklum keu lidah uroe nyoe peuneujeuet Tuhan. Lidah lôn tuan meutuleueng hana, kaseb keudilée hanya seukian. Dari lôn tuan lôn tutôp haba. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.